Kogono tongo lamano langma, langmano lama. Phiyaba o lamano no swnamjakya Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao lama hamya hinkhe langma bo hamya wngwi tongbaikha halok. Obo haino bisingni romwi watwi phaikhe bo harpek tai satung tungkhe bo ha kwkak mwkak thanglai suthani o jwngjal lero tai thanglai suimaya abo hairok jwngjal. Koktwma wngkha bisingni romwi lama hamya swnamjakya Korbuk constituency ni Potisori o. Silasori ni simi Agartala thangmani o twngsa susuk lama abono swnamwi rwjakyani bagwi hamya wngwi tongkha. Lukurok sawi tongbaikha MLA bo Tiprasano MLA, MDC bo Tiprasano MDC, aboni yagulo bo borokni yaktwi samung wngya wngwi tongkha hwnwi kok silcha laikha. Aimarani simi Korbuk phaimani lamao bo haino bisingni romwino swnamjakya, abogwi jolijagwi tongbaikha lukurok. MLA Sanjoy Manik Tripura bai TTAADC ni khe EM Dolly Reang ni o amchai. Silasori ni simi Agartala thangmani o twngsa lama susukno suduno swnam rwjakyani bagwi amchaini lukurok bo haino barja twiyani bagwi chajakya wngwi tongbaimani koktwma kasai phaikha. Chini tini koktwmo nai naidi o mangpli o khadujak lukurokni kok tai lama chaya chukya hamya wngwi tongmani mangpli rok. Kakha bwle 2 bosor twtwi. Amo bo jaga kalai? Patisori. Kito samaliya nugui tongo. Nang lama gam de na gamya de. Borok phai thang paio nugo. Subutoni kuno subida bai twi tono nai bai twi ongya. Subutro no khai bwle. Ang borok no sana muchugo i lama rok no kisa misa swnam nani bagwi. Ang to mane kosto chalok nani bo chwng bo. Mane yang yung thangtai, hwnkhe rogi sugi rok langkhe mela kosto wngo, hwnkhe chwngno kisa swnam rw mankhe chanai. Dada nini bumung? Kholen Tripura. Iro ni local no? Puila nini sinimung sagadi. Ani bumung Khogendra Tripura. Er Patisori ni? Patisori ni. Nwng tama khlai gari chalogo? Ang auto driver, auto chalaigo. Chwng lama mo chaya je bosor bosor bana chaya. Akhai ang lama piyaga khe bono prosason rok, SDM sir, BDO sir borok daily laigo. Borok ang nugwibo nukya khe tongo. Chwng lai khe ekta kagoj, ekta kagoj kwrwi khe chwng police fine nago. Akhe main chaya lai bo prosason no. Akhe rasta ba main road ba chwng ba ma cholego. Khub kosto khai ma cholego. Yang maintenance te khaina gari ni. Akhe chwng ekta document kwrwi khele chwngno police, ang prosason rok chwngno fine nago, chwngno romgo. Akhe borok lai nai gafiloti borok no chaya main prosason no. Chini mo imte MLA to mondol president bo phaigo, akhe MLA bo phaigo, akhe EM Dolly madam bo hingo, akhe borok thangwi bo he wng khaiya lama poriskar khaiya, borok ta ekdom prosason ni hingwi borok wng khaijak bono jono sadharon bono vote rwgwi tisajak, akhe borok wng bono wng ni bagwi chini para ni unnoti ni bagwi kono naiya borok, lama ni bagwi naiya bebosta kwrwi. Ala nini noni je i lama chaya wngmani bwswk bosor rok hwna? Bosor bosor no piyaga he kisa kisa ital guri rwgwi he watwi phaikhe he piyak tongo. Sara bosor se haino. Mwtwi hai lama twi nok je auto chalogwi, poribar chologwi de mannano. Tama wansuk? Khub kosto wngo chwng mono chalainani khub kosto wngo. Lama piyak jak khai maintenance bisi phaigo. Akhe chwng gari installment de rwna, gari maintenance de khaina, kagoj potro de khaina, chini poribar cholinani khub kosto wngo chwng. Lama se chaya hinkhe. Ang borokno onurodh khaigo, jodi borok daiti daiti borok jodi road jam kwrwng khai khe mankhe chwngbo cholinani subida wngo. Akhe chwngbo wngo gari maintenance bo phaiya wngo. Akhe chwngbo poribar choligo swkai. Akhe lama hamya khe to gari maintenance khaigwi se ma tongo. Miya bwsa ang bai, miya bwsa ang bai khorago thangwi se gari swnam rwgwi se phaigo. 5000, 6000 twi thango. Gari bana maintenance wngo lama chaya gari chalai khai. Acha da paithak ar kaisa kok swngni je i lama chaya wngmani bwrwni simin bwrwi thangjaknai lama imo? Mo jephung Jotonbari to Almarani porjonto lama chaya. Imono main road no? Imono main road. Imoni sara aro thanjaknai kono lama kwrwi? Kono lama kwrwi. Mono Agartala to yang te ang thangma Agartala ni main road mo.